Ujar anda nih, ujar buhannya, Bu Nawas ya. Ikam wanilah aja. Mohon maaf nih lah. Ini jangan diturutin nih. Ngaranjain kisah lucuan. Ikam wanilah aja buhannya menjapai susu bini raja. Bah, ya Bu Nawas baret nih. Ada jebuhannya ikam bilanya kawan jepai artinya apa aja hadiah ikam hendak kami siapakan. Jujur ya Bu Nawas. Bujuran asal ikam wane ikam mau Bu Nawasnya bila ikam karena hukum aja kada tahu urusan. Ayo aja Bu Nawas beres. Dasar digawisiden. Sekali malam pindah para ke istana raja. Rupanya bahar itu antara raja dan rakyat ini nyaman benar gitu nah hendak berkunjung-kunjung. Tiba-tiba tabalujur benar pas Abu Nawas beparak bayi anak raja tuh menangis. Cuma bayi ini sudah model kayak kawa apa ngarannya kawa dipandiri. Nah kayak umur tengah 2 tahun kan model mengerti kalau sudah tahu dibisaan itu model mengerti dah. Jadi malam tuh nangis anak raja nek. Muamuk menangis ya. Beparak Abu Nawas. Kenapa Ibu Permaisuri aja Ibu Ratu apakah kayak itu kan? Kenapa Bu Ratu maka menangis terus? Tahu Abu Nawas jar. Pindah kada mau lalu menyusungin jar. Menangis-nangis. Aja Bu Nawas hehehe. Bukan kawanannya minti pakan. Hehehe, zaman si bayi tadi. Nenek lete. Nah, ambil ke susu momo, jar. Bungol jumanya dapatnya pulang. Jadi si bayi ini kalau mendengar susu umanya hendak diambil amuk langsung meragap ke umanya mak nenen jarnya langsung mau jadi jar bini raja makasih Abu Nawas lah jar barakat ikam anakku mau menyusu inggih sama-sama bu jar. Aduh nasib aja lagi jangan dituruti lah timbul kena datang wadah bini pembakal ambil kau aja tampil yang pembakal bener ya. Ini kisah Abu Nawas ada tahu bujur kadanya ada tahu lah. Ada aja kisah Abu Nawas sekarang ya kita Abu Nawas. Makanya Abu Nawas bisi syair apa? Ilahi lastu lil firdausi ahla ya Allah ulun ini kada pas punya masuk surga firdaus. Wala aqwa ala naril jahimi tapi ulun pun kada sanggup punya masuk neraka. Masuk surga kada pantas, masuk neraka kada sanggup. Beban nenek sebuting jaja Abu Nawas ulun minta fahabli taubatan waghfir dzunubi tarima taubat ulun ampuni dosa ulun fa innaka ghafirudz dzambil azimi ulun tahu bahwa pian tu maha pengampun dosa-dosa nang ganal kin pian ampuni ulun tahu ulun kada perlu masuk surga tapi ulun kada tahan mun masuk neraka sebuting je ulun minta taubat diterima dosa diampuni bah ja Tuhan mun taubat diterima dosa diampuni ya ke surga jua ujungnya. Ya orang pintar pandir. Nah, orang pintar pandir tuh kayak itu, hati-hati pian bisi kawan nang akal Abu Nawas tuh bahaya nenta. Kawan nang akal kayak Abu Nawas tuh sing aja makan tuh bela lambat taras. Lambat makan. Harapan nih kawan bayari. Nah, lambat makan. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وذريته ومن اتبع هداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك
wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, teriring doa semoga para habaib dan guru-guru kita panjang umur, sehat afiat, dikabulkan segala hajat. Yang kita hormati sahibul majlis, sahibul bait, Haji Arba'in sekeluarga, teriring doa mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal dan barakah. Mudah-mudahan beliau selalu istiqamah sekeluargaan di dalam kebaikan. Serta yang sangat ulun banggakan pian-pian berataan, hadirin hadirat yang istiqomah hadir setiap bulan dalam kajian kita. Mudah-mudahan Allah senantiasa membimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Semoga Allah mengistiqomahkan kita di jalan ilmu sampai akhir hayat kita, sehingga Allah jadikan kehidupan kita mulai dunia ini sampai ke akhirat kelak nanti penuh dengan kebahagiaan. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Halaman 11. Pasal kedua pada hukuk Rasulillah, hak-hak Rasulullah. Rasulullah adalah nikmat yang paling besar pada seluruh makhluk, lebih-lebih lagi bagi umatnya, karena ia rahmat dan minnah. Minnah itu artinya nikmat, dan uswah. Uswah itu ikutan, dan wasilah perantara. Nabi Muhammad ini ujar sidin nikmat nang paling ganal dari seluruh nikmat nang Allah jadikan. Sampai-sampai ketika Allah mensifati tentang Nabi Muhammad, kita disuruh bergembira. Sehingga Allah katakan, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Katakanlah wahai Muhammad, dengan karunia Allah, dengan rahmat Allah, falyafrahu, hendaklah kalian himong. Siapa fadlullah? Siapa rahmatullah? Fadlullah itu karunia Allah, rahmatullah, rahmat Allah. Siapa gerang bentuknya, orangnya, karunia Allah nang paling ganal, rahmat Allah nang paling harat. Kada lain kada bukan wujudnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka disuruh Tuhan, falyafrahu, hendaklah kita bergembira. Nah itu tuh lalu bulan Maulid tuh atau lahirnya Rasulullah, kita disuruh arai. Lalu orang bulan Maulid baacaraan banyak benar. Kami bahari di pondok bulan Maulid gantung panci. Bulan di mana begantung panci, sebulanan panci itu sampai bekulat, sampai hibak wan gendang lawa karena kada tagatuk. Subuh saruan, siang saruan, malam saruan, penuh dengan saruan. Kenapa? Orang bergembira menyambut datangnya Nabi Muhammad. Allah menyuruh bergembira. Firman Allah Ta'ala, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Al-Anbiya 107. Artinya, dan tiada mengutus kami akan engkau kecuali menjadi rahmat segala alam. Ujar Allah, kami Muhammad mengutus ikam gasan rahmat sekalian alam. Apa maksudnya rahmat sekalian alam? Ada yang memaknai rahmatan lil alamin itu rahmatan li jami'il khalqi, rahmat bagi sekalian makhluk, baik itu kepada manusia, jin, maupun selain daripada itu. Nabi Muhammad seberataan jadi rahmat. Ada juga yang memaknai lil alamin itu terbatas hanya manusia dan jin yang dimaksud.
Karena kedatangan Nabi Muhammad ini membawa kasih sayang untuk manusia, kasih sayang untuk bangsa jin juga. Tapi yang paling masyhur itu li jami'il khalqi. Artinya untuk sekalian makhluk, siapapun dapat kasih sayangnya Nabi Muhammad. Jangankan manusia, jangankan jin, binatang bisa merasakan kasih sayangnya Nabi Muhammad. Itu pernah diceritakan ada onta baamuk di tengah pasar. Unta nih pian baamuk bakal nangkap ganal bandanya ngintok sapi gen baamuk mau kita dah apa lagi ini unta nang baamuk. Maka unta ini bilanya baamuk wani pada banteng bilanya baamuk. Habis itu bilanya basi sipak selesai dah. Habis tuh bang tahambur debat batisnya nang ganal tak lawan suaranya dasar menyanyarik bilanya hamuk tak. Apalagi unta tuh batianan biar. Batianan itu bahasa Arabnya al-ishar. Ishar, ain shin alif ra. Dalam kamus bahasa Arab ishar artinya onta yang sedang bunting. Itu bilanya bersuara melengking, nyaring suaranya. Makanya ada kalau riwayat waktu Nabi mahutbah, Nabi diulahkan mimbar oleh sahabat. Kan mimbar Nabi nang di Masjid Nabawi itu ulahan sahabat. Sebelum ada mimbar, Nabi itu bila mahutbah bajajak di batang kurma. Waktu diulah mimbar batang kurma nih kada tak pakai, tak pinggir, nangis inya karena kada dipakai lagi oleh Nabi Muhammad. Ketika inya menangis itu, sahabat mendengar suaranya diumpamakan dalam riwayat disebut kasautil ishar, seperti suara onta nang lagi batianan. Nyaring tangisannya. Nah, isyar tuh kayak itu. Untung Nabi Muhammad membisani. Ya Nabi, ikam jangan nangis. Ikam kada ku pakai di dunia nih, tapi di surga kena ikam jadi mimbarku khutbah di surga. Hanya rampeh nangis. Ya kanya kada dibisani Nabi pian sampai wah ini inya nangis. Kita dengar tuh tidak Jakatul ke Madinah dengar. Di mana batang kurma itu wahyah ini dibuat orang di muka imam sembahyang. Mihrab. Nah ini gambar mihrab Nabi nah. Ini ada loko tihang tiba ke sini nah. Nang dua buteng narancak ke Madinah hafal tak? Nang kada suah ada kok maha hayal bang. Ini tihang Pak Haji bener ya gini. Nah pas kalau ngene nah di higa sini nah ada tihang dua buting. Itu salah satu tihang nang dibungkus orang pakai semen di situ. Itu adalah batang korma yang dulu dijajak Nabi dan pernah menangis di Masjid Nabawi. Jadi kita bila kasih itu tuh disasawatakan nih memusut gitu nah. Di higa mihrab pas di higa mihrab imam sembahyang. Mun imam sembahyang itu kan di sini nah menghadapnya lah. Cuma karena disamin orang juga, pian mihrab nih nangka ini, mihrab Masjid Nabawi disamin orang nangka ini. Imam wayah ini itu sujud, dahinya imam beandak di bakas batis Nabi. Jadi hitungannya kada seawakan imam tuh membakasi empun Nabi, kada seawakan. Bila imam sujud, dahinya imam itu berbetulan bakas batis Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad sujud tak ke muka lagi. Cuma karena itu diulah orang apa ngarannya? Mihrab nih dinding nih nah disamin orang lalu tak ke dalam samin kayak itu nah bakas Nabi Muhammad jaka tidak kawasa ikungan kayak itu nah membagasi. Jadi guru kita bagi sah kayak itu jasiden. Jadi bila imam tuh sujud dahinya imam di mihrab Nabi deh pas dahinya imam membagasi bakas kajajakan Nabi Muhammad. Jakanya kita tuh kawas yang di situ untung benar. Membakasi bakas Nabi, batis Nabi jadi imam. Cuma kata kawa di kandang orang, udah boleh bang. Jangannya kawa tuh bah, linak tempat di situ. Ada kilir-kilir orang itu pasti itu. Cuman Masjid Nabawi itu kan satanahan komplek Masjid Nabawi itu biasa dijajak oleh Nabi kita Muhammad. Makanya Imam Malik tuh saking beadabnya sidin, bila sidin sampai ke batas tanah haram kota Madinah, Imam Malik memacul sandal, dewani lagi bersandal. Kenapa aja sidin aku harus bersandal, sedangkan tanah ini dijajak oleh Nabi kita Muhammad. Nah kalau kita tuh kada kawa kada bersandal, laptop betis, panas soalnya.
Kalau bin pernah melihat Kiai Khalil As'ad, anaknya Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo tuh, pengasuh Ponpes Wali Songo. Itu Kiai Khalil tuh bila sidin di Masjid Nabawi, sidin kada mau bersandal di palatar masjid. Bila sudah tak keluar pada pagar Masjid Nabawi, hanyar sidin muruk sandal. Nah, sidin di situ sidin anunya tuh termasuk menjaga adab benar gitu nah. Karena sebagian ulama fikih menyebutkan pelataran Masjid Nabawi itu nang termasuk artinya di dalam pagar Masjid Nabawi itu dihukumi sama masjid. Dihukumi sama masjid artinya ya sembahyang di luar situ ya sama juga sembahyang di dalam gitu nah. Ada sebagian ulama memadahi nang kayak itu. Dah kembali ke kisah unta ba'amuk tadi. Panjang layawnya. Jadi pas unta tuh ba'amuk di pasar, kadada nang waninya menghentikan amukan si unta itu tadi. Nah, jebuhan Quraisy saat itu akal nih. Ini mau dibiarkan ba'amuk kayak seharian, kada bacang ba'ampi-ampi ngene. Mahentiakan kada wani, dan waninya buhujung awak sipaknya. Jarbuhannya ada nambah suara seikong. Aku tahu aja pamatiannya aja. Napa aja buhannya? Ambili Muhammad aja. Ambili Muhammad. Pokoknya aku rancak melihat jar Muhammad nih bila binatang kayak apa aja, pasian waninya aja. Datang orang mau ambili Nabi kita nih. Muhammad, tolong kami Muhammad. Kan bubuhan Quraisy nih. Kawalah menolongi kami. Nabi ini kada peduli siapapun hendak minta tolong ditolong oleh Nabi Muhammad. Entah itu kawan ataupun lawan, Nabi kada peduli. Yang penting menolong. Datang Nabi ke pasar tuh. Apa aja Nabi mananya? Itu na tuh ba'amuk. Onta tuh hanyar melihat Nabi, Nabi kada ada napa-napa, hanyar melihat Nabi. Caget tamandak langsung. Onta langsung tamandak. Nah, jauhannya ya lo kok. Sudah jar. Hanyar melihat Muhammad ampe adanya aja. Lalu diparaki Nabi, dipusut Nabi bagian kepalanya. Betunduk onta tadi. Hadapan Rasulullah betunduk. Dipusut Nabi. Onta merasakan kasih sayang Nabi Muhammad. Rahmatnya Nabi Muhammad. Dipandiri Nabi. Nah, ini mukjizat sidin. Mengerti bahasa binatang. Kada hanya Nabi Sulaiman yang paham. Nabi Muhammad lebih paham. Nabi Sulaiman mengerti bahasa samud lah. Melihat nang rajanya samud bersuara, ratunya samud. Ya ayyuhan namlu dukhulu jar masakinakum. Samud, ayo masukkan ikam ke sarang ikam. Tuh Sulaiman laluan, takureheng Nabi Sulaiman, kadija kun jejak jasiden. Dengar Nabi Sulaiman tertawa siden. Itu kan Nabi Sulaiman paham bahasa samud. Wah, ini ada juga bang paham bahasa samud. Cuma pina nyanyok. Kada bujur paham juga tah. Wamakali juga. Payo wamakali. Mbah itu dipandiri Nabi. Kenapa gerang unta aja Nabi? Ikam maka ba'amuk di tengah pasar. Kasihan orang teh berdagang nang ini. Rasulullah boleh lah oleh ulun ni curhat jer unta. Aja Nabi curhatakan. Apa nang ikam keluhkan padahal kan non aku. Bosmu tuh kada mengerti. Padahal non aku. Ulun ni Rasulullah jadi ba'amuk satu. Ulun ni jarang diberi makan. Disuruh bagawi diberi makan nih kada. Nang kedua, ulun ini jarang diberi waktu istirahat. Disuruh bagawi, ulun kan hendak istirahat satu tomat. Jangan artinya hendak makan nyaman. Jangan artinya berpikir hendak kawin. Makan aja kada tapi makan. Hendak dikawin akan pulang makan. Ba'amuk unta. Nah, jan Nabi dintukah kaluhan ikam. Siapa ikam? Bosnya ikam siapa? Ujar si unta, orang Arab Badui. Langsung Nabi bersuara, siapa merasa ampunnya unta nih jan Nabi? Ulun ya Rasulullah. Ujar orang Arab Badui nih, Arab Badui, Arab pedalaman ampunnya. Sini jan Nabi ikam. Unta ikam ini jadi ba'amuk lantaran ikam kada memberi makan nih secara teratur. Ujur kada? Inggih Rasulullah. Ulun suruh begawi taros. Nah, wajar aja Nabi nya ba'amuk. Jaka dibalik toleh. Kau kan jaka kada tapi makan sako menyenyarek dia juga. Jaka dibalik tuh cuman Nabi kada ada apa pandir kayak itu. Nah, jaka dibalik tuh kayak itu tuh pahamannya. Ikam kan jaka kelaparan menyenyarek sako. Nah, inggih Rasulullah.
Jadi itu ajalah kesalahannya ulun nilon onta. Inggih inya tadi bepada honako. Mulai hari ini wahai Rasulullah, saksikanlah, ujar Arab Badui tadi. Mulai hari ini karena onta ini dapat perhatian khusus pian, mulai hari ini onta ini kada ulun suruh bagawi lagi. Spesial berdiam dalam kandang, makan guring behera kawin kayak itu aja lagi gawiannya. Akhirnya onta itu pun santai menikmati hidup sampai inya mati. Santai onta tadi berkat Rasulullah. Enjoy onta dalam kandang, makan guring behera kawin onta gawian kayak itu jamalannya lagi berkat Rasulullah, berkat kasih sayang Rasulullah. Han binatang aja merasakan ayo kasih sayang Nabi Muhammad itu ngarannya sidin rahmatan lil alamin, rahmat bagi sekalian alam Nabi Muhammad. Firman Allah Ta'ala, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Ali Imran. Nah, tuh bacanya Ali Imran. Jangan Al Imran, kada ada surah Al Imran. Ali Imran, keluarga Imran artinya. 146 ayatnya. Sungguh Allah telah memberi nikmat yang besar kepada orang yang beriman ketika kami utus pada mereka akan seorang rasul, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mereka yang membacakan ia kepada mereka ayat Allah dan membersihkan akan akhlak mereka dan melajari ia akan kitab dan sunnah padahal mereka dulunya di dalam kesesatan. Untung ya Allah Ta'ala orang yang beriman. Kami memberikan kenikmatan kepada orang yang beriman dengan diutusnya Nabi Muhammad. Jadi Allah mau utus Nabi Muhammad itu jadi nikmat kesan kita. Datang sidin membacakan kitab, melajari kita ngarannya hukum-hukum, melajari kita akhlak, melajari sunnah, itu Nabi kita. Dahulunya kalian mereka kata Allah dalam kesesatan. Dulu mereka sesat, diutus Nabi Muhammad jadi selamat. Dulu mereka menyembah berhala. Dulu seputaran Ka'bah tuh kada kurang daripada 360 berhala. Nang paling ganal ngarannya Lata, Uzza, Manah, Hubal. Sisanya halus-halus. Itu mengulilingi Ka'bah. Tawaf juga bukannya tak bahari. Cuma tawaf nang dikulilingi mereka menyembah patung. Itu dulu dalam kesesatan. Demikian pula di daerah kita. Di daerah kita sini. Pernah lebihan menelusuri sejarah kerajaan Kutai. Rasanya Kutai itu terdahulu adanya pada Nabi Muhammad. Sebelum sebelum diutusnya Nabi Muhammad, ulun kada ingat tahun Masehinya. Rasanya kerajaan Kutai itu berdirinya 400 berapa kayak itu nah Masehi. Sedangkan Nabi Muhammad lahir 571 Masehi. Artinya kerajaan tertua di Indonesia ini sudah ada sebelum adanya Nabi Muhammad lahir. Tapi keyakinannya belum agama Islam. Belum. Kalau pian ke Kutai nang wayah ini, ada nang dihiga museum makam raja-raja. Itu raja-raja Kutai nang sudah Islam memasuki di situ. Sebelum itu, nang ke atas-atasnya lagi, itu kan bahari zaman Raja Kudungga kah ngarannya bahari itu. Itu kan masih Hindu. Agamanya masih Hindu dulu tuh. Coba cek kenalah, nggak ada salah tuh Kutai itu sebelum lahirnya Nabi Muhammad sudah ada. Mun kada salah. Munnya salah toh. Jangan tapi kita cek Google dulu. Kerajaan Kutai. Kutai berdiri tahun berapa? Nyamannya betakon mon Google. Nah, kerajaan Kutai berdiri sekitar abad ke-4 Masehi, tepatnya pada tahun 400 Masehi. Nah, jar Google. Kerajaan ini merupakan kerajaan Hindu tertua di Indonesia. Nabi Muhammad lahir tahun berapa? 571. Berarti dahulu kerajaan lah.
Nah, tapi keyakinannya kada Islam. Indonesia sudah ada itu kerajaan, tapi Islam belum masuk. Belum masuk lagi karena Nabi Muhammad belum lahir. Pas Nabi sudah lahir, kaina lalu sahabat itu menyebar kemana-mana. Pengaruh Nabi Muhammad dalam kurun waktu cuma 23 tahun beliau berdakwah. Mulai beliau dilantik jadi Rasul umur 40, sampai Nabi wafat umur 63, sahabat itu kemudian menyebar kemana-mana. Ada yang sampai ke Cina, kayak Sa'ad bin Abi Waqqas tuh kuburan sidin di Cina. Sahabat Nabi. Konon katanya di Indonesia pun ada kuburan sahabat Nabi. Konon, tapi itu masih ada kontroversi. Cuman banyak yang meyakini itu sahabat Nabi. Siapa ngarannya di Indonesia ini sahabat Nabi? Ngarannya Mahmud bin Abdurrahman bin Muaz bin Jabal. Cucunya Muaz bin Jabal. Muaz itu kan bahari bendahara negara. Zaman Khalifah Umar bin Khattab itu diangkat jadi bendahara negara. Konon ceritanya Mahmud bin Abdurrahman bin Muaz bin Jabal itu umpat bahaji dengan Nabi Muhammad umur 8 tahun. Artinya kan sidin ini Islam mulai kakanak. Ya sahabat berarti pernah bertemu Nabi secara langsung walaupun umurnya hanya 8 tahun. Itu di Indonesia nih Jar, kuburnya. Di mana? Di Baros. Tahu lebihan Baros? Sumatera Utara, Medan, Horas. Nah, daerah Medan di Baros, ngarannya gin daerah Baros, penghasil kapur barus. Di sana tuh Jar penghasil kapur terbesar bahari. Masya Allah benarlah itu. Jadi orang Arab tuh kan bahari mencari kapur tuh. Cecarian orang karena kapur itu termasuk dibutuhkan dalam kehidupan sehari-hari. Apalagi orang kita Banjar, Palangka sini lawan kapur tuh parlo bener itu. Bisul dikasai kapur, babial dikasai kapur, hendak nikah bacoreng pakai kapur, hendak batamat batis dicoreng pakai kapur, kapidaraan kapur, kapuhunan kapur, segalanya kapur. Itu orang Banjar kapur aja kan, kata kau pisah kapur juga kita nih. Bahkan di surga kita ada minuman yang sangat nikmat yang terbuat dari campuran kapur, tapi ini manusia belum pernah menemukan. Hanya Allah kainan yang menyediakan di surga kayak apa nikmatnya minuman yang ada campuran kapur. Itu kada ditemukan kalau belumlah racikannya. Sampai ada disebutkan dalam subuh Jumat tuh bila kita jadi imam kita membaca surah ninta. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu as-sabila imma syakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Nah ayat nang kalima nih. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Innal abrar, orang-orang baik, yashrabun, mereka nanti minum min ka'sin, daripada gelas minuman. Min ka'sin yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, karena campurannya tuh ada kafur. Tapi jangan dibayangkan kapur dunia, kapur surga. Mengkapur dunia deden hendak getuk. Baparak orang mati aja dah kon bawa kapur barus jasa ikong. Nah itu tuh kena. Mun pian masuk surga marah saya. Mudahan masuk surga beratan. Kayak itu pengharapan. Nyaja Gus Baha orang Islam ini beratan masuk surga. Jangan tapi membawa kampanye aja sidin ngalih-ngalih. Orang Islam ini bila nangka ini bisa masuk neraka. Jangan Gus Baha. Bawa kabar gembira bahwa Islam ini beratan masuk surga. Buktinya tiket hendak masuk surga tuh nyaman Gus Baha. Nabi Jolam ada man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah wa in saraka wa in zana wa in saraka. Siapa nang akhir hayatnya, akhir perkataannya membaca la ilaha illallah pasti masuk surga, walaupun inya pernah berzina, walaupun inya pernah jadi maling. Itu sempat diprotes itu.
Kenapa jar? Artinya orang bezina lawan jadi maling gara-gara la ilaha illallah masuk surga juga. Nah, itu tuh bila sampai artinya kalimat la ilaha illallah tuh dibaca, itu sudah harga mati, harga tiket surga nang kada kawa ditawar-tawar. Siapapun artinya nembu ucap itu pasti tak ke surga. Pasti itu. Wallahu a'lam, masalah dosa-dosa inya nanti dahulu itu nanti di pengadilan Allah urusannya. Yang penting inya dapat tiket. Bila inya tak baca la ilaha illallah berarti pasti masuk surga. Nah itu tak udah. Nyaman benar ya Gus Bah nang masuk surga. Apalagi jar Islam nini anu nyaman dipadahi jawabannya. Jadi ada nambah takon lawan sidin. Gus jar, apa hukumnya guru di sekolahan membocorkan soal ujian kepada anak murid? Jawabannya, anak murid dibocorkan. Misalnya nih anak murid kada dapat 1 tambah 1 bagi 4, takor. Berapa misalnya kayak itu? Soal nomor berapa? Padahal kan jawabannya ini. Apa hukumnya? Jadi jar ustadz yang lain menjawab haram gus saja. Karena itu tuh membuat ketidakadilan jar. Zalim ngarannya. Jadi jar sidin menjawab zalim leh jar sidin. Amunnya orang mati pang di kuburan kenapa maka dipadahi tuan guru jawabannya. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Allahu rabbi, Allah Tuhanku. Jawaban di kuburan aja boleh dibocorkan jar. Itu daripada begaya aja lah, jangan diturutin ini sariki orang pian. Begaya aja. Bahapal guru Yanur nih jar. Itu begaya aja itu. Sidin hendak begaya kayak itu nah. Karena timbul soal ujian bocor beritaan. Ada yang contohkan aja. Nah, salah itu. Mana tadi kisahnya ya? Mana kisahnya tadi? Pon, kisah kapur tadi lah. Nah, itu kena di surga pian marasai itu. Marasai asal masuk surga tarasai aja. Kayak apa nikmatnya kena kayak itu nah. Racikan langsung dari Allah untuk menyambut bubuhan penghuni surga. Jadi ada sahabat Nabi ini nang berkubur di Baros anakannya. Panjang kuburannya tuh, cukup panjang itu. Makanya ulun nih destinasi perjalanan ulun di Indonesia nih ada 2 pulau lagi yang harus ditunti. Pertama ulun kada pernah ke Palu, belum pernah. Hendak benar pang berziarah ke Sayyid Idrus bin Salim. Iyalah, guru tua tuh siapa? Al-Jufri. Idrus kalau ngarang sidin lah. Idrus bin Salim Al-Jufri. Sis Al-Jufri biasanya singkatannya tuh. Hendak benar berziarah di Palu situ. Nang dulu kan pas Palu kena gempa kan nang hanyar gempa nang hampir tsunami. Itu kan pesantren kadang-kadang di pesantren tuh kadang-kadang model kayak tahalang banyu tuh ada jadi sampai. Menurut perkiraan sampai bang. Mulai bahari guru tua tuh wali, masya Allah alim. Guru tua gelarnya. Hendak benar ziarah situ cuma belum lagi. Mbah itu nang kedua ulun nih hendak berziarah ke Aceh belum sampai. Tempatnya Tengku di Anjong. Sayyid Abu Bakar bin Husain bil Faqih di daerah Pelanggahan Kampung Jawa di Aceh sana. Itu rame sejarahnya tuh. Waktu tsunami tadi makam sidin kadakana banyu. Jadi banyu tuh lalu aja maliung lawan makam sidin. Siapa nang berbuat ke area makam sidin selamat. Melihatkan banyu tuh lalu 60-an meter. Makam tuh rendah aja ya banyu 4 lalu. Nah itu bujuran banyu 4 lalu tuh ya nenta bujuran. Nang ketiga ya hendak ke Medan tadi, hendak ke Baros tadi. Hendak benar, cuman kada sampai belum. Begamatan nah. Kumpulkan duitnya kalau begamatan. Coba Haji Bilal kena bawa nak. Jangan ada Haji Kinoy bakalah. Haji Kinoynya tulak udah. Tulak umroh udah kawan. Nah, dinta. Bagus mun banyak berduit tuh berjalan ke tempat-tempat bersejarah, tempat-tempat yang berberkah. Ini banyak berduit berjalan ke diskotik, berjalan ke tempat-tempat nang banyak bubuhan ke Sambialau. Luput nang itu. Ngerti lah Sambialau. Sambialau tuh bubuhan ayam daging tuh Sambialau.
Bejualan bakiluan tuh nah sambialau ngaran orang tuh habari nyambet. Nya ada tukang harago buhan sambialau ta. Mun wadah kami nan tukang harago tuh orang nyambet pakipak. Atau wadah kami pakipak orang nyambet. Bila pakipak tuh berarti bosnya sambialau. Mun bahasa Indonesianya germo. Oh, tukang gaduh itu tah. Jadi aku talambat datang tadi. Bawa buahnya berjalan tadi. Marah rasai jar. Apa ngarannya tak? Steak daging. Seumur hidup susah makan steak daging. Jadi dibawa ke situ tadi ayo nang gaya orang kota juga tah. Nang begarpo besindok. Wah. Kisah kayak orang kota juga. Orang kampung tak bawa ke situ ya. Ini kuasa hendak ngacak pakai tangan enak. Maka udah baik juga. Belajar ya sambil beherikin pemulaan naik pesawat asa kayak apa kah? Untung bukan jamasane. Jangan guru aja sandal dipacol jar. Dipacol di tangga di Banjar. Sampai ke Jawa kehilangan sandal. Lo kok tak lalu kolot hidupnya bukannya. Gair bahari pembulaan naik pesawat sapanas dingin awak. Ya Allah. Nah jadi sahabat tuh menyebar kemana-mana sampai kemudian risalah Nabi Muhammad pun sampai kepada Indonesia sini. Yang paling terkenal membawa risalah kenabian Nabi Muhammad zaman Wali Songo. Nah itu mulai menyebar. Masyarakat tuh rata-rata keyakinannya Hindu rata-rata bahari. Zaman Wali Songo, nah itulah mereka kemudian berdakwah bil mau'izatil hasanah dengan sentuhan-sentuhan lembut, dengan pendekatan-pendekatan kepada orang-orang sekitar. Alhamdulillah. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Jadi bubuhan Wali Songo itu bahari melihat orang-orang sekitar ini kayak apa. Amun langsung ditumpahi lawan ajaran Islam, lo kok bina kada narima. Lalu pendekatan-pendekatan begamatan bahari itu. Termasuk Sunan Kalijaga. Sengaja Sunan Kalijaga tuh pakaiannya berbeda dengan wali nang 8 orang tak. Sidin kan termasuk dalam wali nang 9. Sidin belain pakaian. Ya Sunan Kalijaga berpakaian apa? Ambil tape, baju koko, ambil baju jasko, baju koko kayak itu nah. Pakai belangkon. Karena orang di sekitar sana pakaiannya pakai belangkon. Jadi bila beparak ke orang, pakaian kayak itu orang kada tapi takajut. Bila datang bepulang kepala, bejubah, betongkat, tasbih, asa gair orang melihat. Itu kan itu namanya pendekatan secara halus, begamatan. Sunan Kalijaga tuh kayak itu bahari. Kan sempat diprotes oleh bubuhan wali nang 8 tuh. Kenapa artinya ikam berpakaian nang kayak ini? Jadi jersidin maksud ulun supaya lebih mendekati kepada mereka, lebih nyaman memaraki dan merangkul. Sekira-kira orang melihat tuh nah lalu model asa kayak nyaman aja. Mun kayak kita bebulang nang kayak ini kan kaleh lah. Ulun biasa turun di kumpulan anak-anak muda nongkrong. Biasa itu. Mun di Palangkani rancak di Bandrek situ Bang duduk rajan, di Bandrek Upong. Nah, situ tak Bandrek Upong. Di mana? Setaji, Jalan Setaji. Nah, situ paling rancak singgah tak. Ada live musiknya rajan situ tak. Request lagu ka guru ya. Jurang. Malam tadi request apa aja? Mengejar badai ka guru ya. Jurang ya. Lagu Mengejar Badai. Percuma ku berdayung di air yang deras. Percuma banyunya deras bedar. Percuma bersampan di lautan luas. Percuma. Mbak belawan aja penyanyi kita doa Pak. Nyanyiakan buhannya ayo sasambilan membujurakan otak. Gurugin manusia lah, jangan dibadahkan malaikat.
Kadang-kadang bisa ya kayak itu juga bila campur kayak itu tuh bulangnya ulun pacol dah. Pacol. Bakopiah biasa aja duduk. Kadang ulun bisa nang bakorinah rajin tuh lihat anak muda banyak baju kaos ulun. Baju kaos nang ini kintat juga di sininya. Aku genol juga tangan di sini. Kayak orang fitness juga. Baju kaos betapih cuma kada bakopiah bisa. Duduk pinandu aja buhannya. Nyaman aja buhannya baparak kayak itu nah. Boleh lah guru aja baparak pian. Sini jurang duduk. Kada apa-apa lah aja ulun salawar handap. Jurang duduk sini apa-apa. Itu namanya pendekatan secara halus. Mun kita datang ke tongkrongan nang kakak ini asa gair buhannya melihat. Asa gair timbul nih qala Allah taala jangan. Bukan anak muda nang itu luput berdakwah nang itu. Orang berdakwah itu sesuaikan tempat dan lokasinya. Makanya banyak tuh yang memprotes lawan Ustadz Hanan Attaqi kah? Antaki kah Attaqi kah? Ustadz Hanan tuh kan pakaiannya kayak anak gaul lah. Kayak anak gaul ada yang memprotes, kenapa aja maka kayak itu aja pakaian? Karena memang dakwahnya beliau itu circle anak muda kayak itu nang dimasuki sidin. Nang buhan pemudaan, nang lagi galau-galau kehidupan. Jadi sidin ya tampil layaknya anak muda, baju kaos, bersalawar kayak itu. Tampil nang langsung datang. Dengari aku Bapandir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung itu pian. Belikan jawabannya. Siapa yang salah? Salah nang membawa. Qala Allah Ta'ala-nya bujur, qala Rasulullah-nya bujur, nang membawa luput. Kada tahu tekniknya, berdakwah tuh kada tahu tekniknya. Nah makanya aja guru bahari jangan terjun ke dunia dakwah kalau ikam kada mengerti orang-orang sekitar. Guru Bangil tuh bahari datang ke Bangil, langsung lah sidin membuka majelis, membuka pondok. Kada. Diam guru Bangil tuh dulu di seputaran Bangil mempelajari situasi kondisi sekitar beliau berdiam. Oh watak masyarakat di sini nang kayak ini. Oh watak orang nang ini nang kayak ini. Hanya sidin buka majelis, hanya sidin buka pondok. Sesudah mempelajari keadaan masyarakat di situ. Karena masyarakat ini kada sama pian wataknya. Ada kampung nang Pangarasan. Ada sampaikan janang karas. Sahut ibuannya. Jangan tapi karas guru aja. Lalu pindah sandal hilang aja. Juran itu. Ayo. Ulun suah tau lah pian nak sarang orang ke rumah. Gara-gara ngisahkan buntut haram, tokel haram. Kampung situ orang ketujuh menimba buntut. Jurang kakanak ini cakahnya moha. Hanya tampil wani pandir nangga itu menimbak kureng kita nih pulang artinya nih. Ayo pian ulun dapat telepon jam 11 malam. Siap-siap di rumah aja. Saparapat kampung hendak menyerang. Ada kisah ulun antara hendak pakamih pun bihira. Oh yang kan kamu hendak sarang orang ya pak. Tuhok ulun batawasul ya saman. Tolongnya hendak benang kayak ini kisahnya nih takapit nang ini nih. Alhamdulillah akhirnya setelah lawas kayak itu anak buah ulun datangan juga sudah. Pokoknya gue pian tenang aja gue. Kada kawa tenang aja kok aku asal kami sana bihira. Nangar hendak disarang orang kayak pak. Tenang aja pian guru aja, tenang aja. Pokoknya bila buhan ninja pian, kami berdahulu aja halanginya aja. Kami jadi garda terdepan. Syukur aja kok. Adanya najaga otak kapit seikong dah. Artinya mun buhannya berempat berlima aja aku sorangan aja menjerinting jar. Wah ini nang top jurang nenek. Jangan nang bayar garda terdepan, bayar orang menyerang gurunya buka berdahulu. Camoh nang itu. Kada jadi garda terdepan itu. Garda terkebelakang. Nah, itu orang berdakwah tuh dengan pendekatan yang lemah lembut. Akhirnya dengan Sunan Kalijaga seperti itu, masyarakat ini pindah nyaman. Tatamu sidin kan. Sidin ini melihat pulang masyarakat ini hiburannya ini ketujuh apa? Oh, zaman-zaman itu bila tak dengar wayang, sanggup sampai subuh kada guring menunggui wayang kulit. Akhirnya Sunan Kalijaga besi inisiatif. Oh, mun ke ini masyarakat ketujuh wayang, dakwah ini kubuat dalam wayang aja. Orang biasanya bila hendak nonton wayang, tiketnya bayar pakai duit. Mungkin bahari itu duit binggul kah, duit apakah bahari itu orang tua bayar, tapi jer Sunan Kalijaga, aku maulah gratis.
Tapi gratisnya karena ada tiketnya. Tiketnya itu 2 kali musodo. Artinya 2 kalimat syahadat. Itu tiketnya. Kada perlu bayar. Baca 2 syahadat saja sudah gratis nonton wayang kulit sabibas-bibasnya. Diulas sidin pertunjukan, dikisahkan sidin kayak apa Nabi Muhammad. Aturannya kan kisah tuh kisah dunia. Kalau lah dunia perwayangan ya. Mungkin nang kayak ngisahkan apa? Mahabharata mungkin. Kayak apa perkelahian antara Pandawa dan Kurawa yang dibintangi oleh Arjuna dan saudara-saudaranya. Yang paling tua itu kan Yudhistira. Lalu kemudian Bima hanyar Arjuna, baru Nakola hanyar Sadiwa. Nah berlima ini kan Pandawa. Nah anota Pandawa. Bah itu musuhnya Kurawa 99 itu. Panuhannya tuh Duryudana ngarannya. Bah itu adingnya hanya Dursasana. Itu nang menilanjangi Drupadi bahari dah. Drupadi. Tilanjanginya tariknya terus. Tapi Krishna mauluri kisahnya dari kayangan, jadi kada mau habis. Hoknya menilanjangi Drupadi, udah mau tadi lanjang. Nah itu. Hati aja film Mahabharata nggak ada caya. Aku ingat mas ya. Itu Sangkuni yang pun suruhan minta. Sangkuni ha. Sangkuni itu gunting dalam lipatan, musuh dalam selimut ngarannya minta. Kisahnya baik, tahu pada Mahuwal lawan Pandawa. Dulu kan kisah wayang tuh nang kayak itu. Kisah nang dewa siapa dikisahkan, tapi dirubah oleh Sunan Kalijaga. Ini kisah Nabi Muhammad, kisah sahabat mengerti ketujuh akhirnya. Jadi sentuhannya tuh halus. Apakah tujuan orang di daerah situ dimasukkan ke dalam dakwah, diterima dakwah Sunan Kalijaga ya. Nang kemudian lalu berhasil maulah ngarannya bubuhan Wali Songone, maulah Masjid Demak zaman itu kan. Kawa raja-rajanya begematan sudah dibisaani kawa. Alhamdulillah akhirnya Islam menyebar. Di Kudus ada Sunan Kudus namanya. Di Kudus itu mulai zaman Sunan Kudus ada peraturan. Bila Idul Adha kada boleh nyumbali sapi. Mun hendak nyumbali kambing, hadangan atau kerbau, kada boleh nyumbali sapi. Apakah haram sapi menurut Islam? Kada. Sunan Kudus menjaga perasaan masyarakat sekitar. Karena di seputaran Sidin masih banyak orang Hindu mensucikan sapi. Karena mereka meyakini sapi itu tetesan daripada dewa. Lalu buhannya kadawani menyembelih sapi. Sunan Kudus menghormati perbedaan. Nah, ramenya Islam bahari itu. Itu. Jadi jangan tapi bahual kayak itulah agama Islam tak. Sama aja rumpunnya pada Islam, jangan tapi bahual. Ada orang nang hendak bercadar bibiniannya bagus. Tapi ada orang nang kada mau bercadar, kada apa-apa. Ada apa-apa. Jangan dipermasalahkan. Ini bila melihat artinya orang bercadar teroris ya. Orang bercadar tuh bagus dibandingkan teroris lah. Jangan, itu agama memang. Terus bila ada binian kada bercadar, nang bercadar jangan menyambati. Itu muha ikam tuh aurat, harusnya ikam tutupi. Jangan terlalu kaku. Jangan terlalu kaku. Islam itu luas penjabarannya. Ada kiai-kiai nah artinya pakaiannya tetap layaknya orang Indonesia, sarungan, baju batik misalnya, atau baju kaos biasa, kopiah hirang. Ada apa-apa, bagus. Bagus, itu memang budaya kita. Alhamdulillah, bagus seperti itu. Tapi bila ada orang hendak pakai imamah di kepala, bagus aja juga. Jangan tapi disesambati itu. Ini nambah imamah menyembati, nambah kopiah hirang menyembati nambah imamah. Ada dan raminya, nang itu. Bahwal aja gawian. Wayah apa hendak maju artinya membahwal di sisi itu aja. Nah, yang penting kan kita nih sama-sama Islam, sama-sama ingin menjalankan agama dengan baik gitu. Nah, jadi alhamdulillah sampai nih ke wadah kita, alhamdulillah agama Islam itu bisa kita nikmati, kita rasakan. Banjar bahari kan, Banjar tuh Hindu juga banyak. Bahari kerajaan negara Dipa, negara Daha, itu kan bahari Hindu banyak. Tapi alhamdulillah masuk artinya pengaruh Demak masuk ke Banjar melewati Khatib Dayan,
Panjang ceritanya melewati peperangan dan itu dan ini. Akhirnya nang Bangaran Pangeran Samudra itu masuk Islam. Ya, Pangeran Samudra yang ngarannya kemudian berganti jadi Pangeran atau Sultan Surian Syah nang di Kuin. Alhamdulillah itu pintu gerbang Islam masuk. Sampai kemudian ke daerah kita di mana-mana sampai Islam, alhamdulillah. Pintu gerbangnya mau di Banjar Sultan Surian Syah. Pintu gerbangnya itu. Sidin yang pertama ba Islam sampai rakyat pun umpat ba Islaman juga. Makanya ada kalau nang maulah lagu siapa tuh haji siapa maulah lagu nih tenang Pangeran Bangaran Raja Buwana ahli waris kerajaan Daha dibuang paman Arya Batahta kabalan deyan wadah pembukaannya di kampung Kuin diangkat jadi raja Pangeran Samudra itu gelarnya. Awan. Madihin ulang. Kakanakan wayah ini banyak nang lanji seden. Salawar ditatak dilubangi kalahatan sarang wanye seden. Mau juga aja berbambihan tah 10 dah sedikit gini bila ceramah di kursi itu nyaman berdiri lapah apalagi bejuntai gini nyaman mah wadah haji kinoy aku basila tak lapah sedikit bejuntai nang ini betis nyaman aja behunjur-hunjur. Ya, jangan disuruh gantikan karena aput pulang aja kinoy ganti. Ini orangnya di pesawat sudah ada mulai status Bismillah. Jarang. Ayo. Allah. Sakit kena. Firman Allah Ta'ala. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Al-Ahzab 21. Sungguh ada pada diri Rasulullah uswatun hasanah, ikutan yang baik bagi orang yang sungguh mengharap Allah dan hari akhir, dan bagi orang yang banyak mengingat Allah. Dalam diri Nabi itu memang ada nanggesan diompati. Tapi bagi siapa? Nang beiman, nang mangartingin to, nang bujur-bujur maharap untuk selamat di akhirat, nang bujur-bujur maharap Allah untuk selamat mendapatkan ridho Allah. Itu orang nang mengerti bahwa di diri Nabi Muhammad itu ada uswah, ada ikutan. Apa saja kehidupan ini dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Mana nang baik, mana nang buruk, berataan disampaikan Sidin. Mana nang baik dicontohkan oleh Sidin. Nabi Muhammad semuanya mencontohkan. Tinggal kita artinya menuruti gitu nah, begematan menuruti Sidin. Nabi Muhammad menyuruh kita bila guring itu matikan lampu. Itu Nabi kita. Amun misal kita kada bisa jua mati lampu nang sedikit cahayanya cukup. Ternyata setelah diteliti di dunia kesehatan bahwa orang nang guring hari malam dengan bakadap itu lebih sehat ketimbang orang nang guring belampu. Kenapa? Waktu siang awak kita ini sudah kena cahaya. Jadi mun malam karena cahaya pulang berarti awak kita nih sensor di awak kita nih kadada istirahatnya. Berataan begawi berarti 24 jam nonstop. Begawi terus kadada istirahat. Iya nang rakayan di awak tak. Lalu supaya awak kita nih ada istirahat, malam lampu tuh dimatikan atau dikurupi. Jangan nyarak-nyarak. Mun bisa bakadep bagus. Mun maulah anak mengguru aja bakadep bolehlah ajar. Maulah anak bakadep ku takutan guru aja lo kupina hirang anak aja. Kadede nang kayak itu tuh kadede. Ulah bakadep ke Batarang kamu serabahnya hirang tetap hirang anak. Entar rela lah.
Mendasar abahnya putih biar bakadap tetap putih. Bukan Afrika tuh. Hirang-hirang lo kok. Birinya maulah anak lampu 100 watt. Tarangnya maulah anak tatap anaknya hirang. Umanya hirang, bapaknya hirang. Anaknya ya hirang pulang. Nah itu. Mun maskor tuh lah ya wakatnya tak. Bapaknya hirang, umanya hirang, anak hirangan wara aja maskor. Maskor itu arwah. Nang bisa bagi sahar jen. Maskor nang di awayan situ balangan. Lucu nih tak. Kayak apakah sidin dalam kubur tak? Mun Abu Nawas dalam kubur malaikat gini lucu sidin ya lah. Mun kisah Abu Nawas tu bujur kan 1001 malam. Kisah 1001 malam Abu Nawas. Bila aku mati ya Abu Nawas, kubur akan pakai kain kaci buruk. Padahal sunnahnya orang mati itu kain kacinya hanyar. Tapi Abu Nawas hendak nang buruk. Mun bahasa kami di Kaluan nang tapajal kayang. Tapajal kayang artinya nang buruk benar. Itu dibungkus akan ke awak. Jurang napa? Ayo haja Abu Nawas ada apa-apa. Pokoknya pasanku tuh turute. Mate Abu Nawas. Sutun nayakan orang wasiat sidin. Ujar aja. Gesen napa lah jar. Kain kaci buruk nih penasaran aku aja. Asa hendak ku intipakan nah aja. Ulahkan jar aja luang juga di higa kuburan Abu Nawas tak. Ya sudah dikubur malam pertama datang malaikat. Man rabbuka je malaikat. Bangun Abu Nawas nih kan. Takajut bangun. Jar sidin. Oh malaikat. Kada melihatkah kain kaciku ni buruk. Mun orang buruk tuh malaikat berarti mati lawas. Kada mati hanyar. Wani nyahotin na kaita. Tunang hanyar di subalah. Raja main tipakan dihiga. Bungol aja raja. Sampai ke mati aku tak. Sampai ke mati Abu Nawas tetap aku udah melawan. Tahu am kisah itu bujur katanya lah. Bila kisah itu bujur ulun percaya. Bila kisah itu bujur ulun percaya. Ini bukan meledek malaikat, tapi babnya itu malaikat tuh memang tinggi derajatnya. Orang wali itu memang tertinggi derajatnya. Kan manusia nih nang tertinggi pada malaikat nabi, wali. Itu malaikat kada kobokutik. Artinya mun sidin menyahuti nang kayak itu memang bahasa wilayah sidin. Dan itu kada kawa dituruti oleh orang kita. Bahkan pian bawa siat wan bini kayak itu. Mun aku mate bungkus pakai kain kaci buruk manya. Intipakan mendasar kada baik kelakuan tatap pukuli malaikat di kuburan. Bahapal aja malaikat ngene ngaku lawas-lawas awan hanyar ini mati. Itu bahasa Abu Nawas bener karena sidin mulai hidup itu dasar lelucuan. Orangnya lelucuan Abu Nawas tak. Dahulu hintalo kan dahulu hayam aja Abu Nawas. Ada juga itu pertanyaannya napa-napakah kelakuan sidin? Macam-macam. Siapa jebuhannya wani menunggingi Raja Burit? Wani lah. Mun orang biasa menunggingi Burit lawan Raja dihukum pancong. Aku wani Abu Nawas. Bujur jebuhannya. Berapa bari aku? Pokoknya jebuhannya bila wani nah sakadut amas bawa asal wani menunggingi Raja. Gampang aja Abu Nawas kakak itu mbahnya Abu Nawas napa? Tatak sidin karpet di sini lah dilipat ditempel sidin di salawar di jubah sidin di burit karpet sidin nan di rumah ditatak dijahitakan ke burit sini arah burit orang berataan waktu tamu datangkan tuh disuruh raja duduk di tikar permadani di karpet nang kayak ini nah Abu Nawas udah mau duduk di tanah biasa aja di samping nang kadada karpetnya raja naik ke karpet Abu Nawas dosa raja aja. Aku sudah duduk di karpet aja. Raja. Ikam tuh duduk di tanah, kada duduk di karpet. Aku duduk di karpet raja aja. Kada caya aku. Mungkin ada caya nah lihat aja batunggingi sidin. Tunggingi sidin raja. Aja banyak bungol kita rata kalah. Abu Nawas sudah kau dilawan. Tahu otak Abu Nawas biar. Ada kau di apa-apa ya Abu Nawas tak. Wali napi lucuan ya Abu Nawas tak. Cerita 1001 malam tuh rame wallahu alam kebenarannya entah kayak apa tuh pokoknya orang dasar lucuan kayak itu nah ada banget lagi sedikit gila ujar anda ujar buhannya Bu Nawas ya
Ikam wanilah aja. Mohon maaf nih lah. Ini jangan diturutin nih, Nek. Ngaranjain kisah lucuan. Ikam wanilah jebuhannya menjapai susu bini raja. Bah, ya bener was beret nih, Nek. Ada jebuhannya ikam bilanya kawan jepai artinya apa aja hadiah ikam hendak kami siapakan. Jujur, jabu nawas. Bujuran asal ikam wane, ikam mau bunawasnya bila ikam kena hukum aja kada tahu urusan. Ayo aja bunawas, beres. Dasar digawi sidin. Sekali malam pindah para-para ke istana raja. Rupanya bahar itu antara raja dan rakyat ini nyaman benar gitu nah, hendak berkunjung-kunjung. Tiba-tiba tabalujur benar pas Abu Nawas beparak, bayi anak raja tuh menangis. Cuma bayi ini sudah model kayak kawa apa ngarannya kawa dipandiri. Nah kayak umur tengah 2 tahun kan model mengerti kalau sudah tahu dibisaan itu model mengerti dah. Jadi malam tuh nangis anak raja nek, muamuk menangis beparak Abu Nawas. Kenapa ibu permaisuri aja, ibu ratu, apakah kayak itu kan? Kenapa Bu Ratu maka menangis terus? Tahu Abu Nawas jar, pindah kada mau lalu menyusungin jar, menangis. Aja Bu Nawas, hehehehehe, bukan kawanannya minta pakan. Hehehehe, zaman si bayi tadi, nenek letek. Nah, ambil ke susu momo, jar, bungol jebunnya dapatnya pulang. Jadi si bayi ini kalau mendengar susu umanya hendak diambil amuk, langsung meragap ke umanya, mak nenen ajarnya. Langsung mau jadi jar bini raja. Makasih Abu Nawas lah jar, barakat ikam anakku mau menyusu. Inggih sama-sama Bu jar. Aduh, nasib aja lagi. Jangan dituruti lah. Timbul kena datang wadah bini pembakal, ambil kau aja. Tampiling pembakal bener ya. Ini kisah Abu Nawas, ada tahu bujur katanya, ada tahu lah. Ada aja kisah Abu Nawas sekarang ya kita Abu Nawas. Makanya Abu Nawas bisi syair apa? Ilahi lastu lil firdausi ahla, ya Allah ulun ini kada pas punya masuk surga firdaus, wala aqwa ala naril jahimi, tapi ulun pun kada sanggup punya masuk neraka. Masuk surga kada pantas, masuk neraka kada sanggup. Beban ini sebuting jaja Abu Nawas ulun minta fahabli taubatan waghfir dzunubi, tarima taubat ulun, ampuni dosa ulun. Fa innaka ghafirudz dzambil azimi, ulun tahu bahwa pian tu maha pengampun dosa-dosa nang ganal kin pian ampuni. Ulun tahu ulun kada perlu masuk surga, tapi ulun kada tahan mun masuk neraka. Sebuting je ulun minta taubat diterima, dosa diampuni. Bahja Tuhan, mun taubat diterima, dosa diampuni, ya ke surga jiwa ujungnya. Ya orang pintar pandir. Nah, orang pintar pandir tuh kayak itu, hati-hati pian bisi kawan nang akal Abu Nawas tuh bahaya nenta. Kawan nang akal kayak Abu Nawas tuh sengaja makan tuh bela lambat taras. Lambat makan. Harapan nih kawan bayari. Nah, lambat makan. Pas kawan tuh tinggal aja sekong tuh jar. Ada apa kalah? Talah sama pada kancil. Ya, kan itu tak Abu Nawas tuh rame sebenarnya kisahnya di dalam itu rame tak. Ulun bahari banyak dapat kisah Abu Nawas nih. Arwah angah bang bahari ngisahkan. Jadi sanatnya tuh tak angah bang. Ada tahu angah tuh dapat di mana tahu? Adakah kitabnya bahaya tahu kada mengerti juga. Itu zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid ternyata. Abu Nawas itu zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid kisahnya. Cuma karena orang wali itu nya mun malaikat kan masih kawainya berinteraksi gitu. Ya wayah ini berkisah karamat kada tapi kawapang. Oh ini ada kelompok-kelompok nang kada katujuan karamat. Jadi bila kita menguya karamat, tahayul, dada nang itu. Inya dasar kada percaya kayak apa? Namun inya tarasai kena hanyar tak. Hanyar bisa percaya. Nah saya kira firman Allah Taala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Al-Maidah 35. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, tuntutlah wasilah kepada Allah, dan mujahadahlah kamu di jalan Allah supaya kamu beruntung.
Jadi Nabi Muhammad ini termasuk wasilah, perantara kita. Perantara untuk apa? Perantara untuk segala macam, baik itu untuk keselamatan, baik itu untuk keberuntungan dunia maupun keberuntungan akhirat. Semuanya kuncinya ada pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ingin situ gin dulu. Kayaknya selanjutnya di antara hak-hak kepada Rasulullah. Gin situ dulu. Ada pertanyaan? Kertasnya ada. Wadah. Oh, banyak tulisannya nah. Bah, iya. Ada juga lah. Sahabu nama salah. Binian ada juga kah? Bah, iya. Oh, banyak leh. Udah ceramahnya lawas, pertanyaan banyak. Bulan tadi ceramah satu mat, pertanyaan dede. Maluroy. Izin bertanya guru aja. Bagaimana hukum arisan kurban orangnya 14? Tapi 1 tahun betujuh orang yang kena, 7 orang berikutnya di tahun kedua. Ya boleh-boleh aja itu. Pertanyaan di tahun pertama, dari 7 orang ada salah satu ikut ba'akikah. Bagaimana pandangan Islam? Ada Bapak? Boleh. Sapi itu gesan orang betujuh. Dari 6 betujuh ini, jangankan seekong, beempat niat akikah boleh. Betiga niat berkorban, beempat niat ba'akikah. Wale ini buka. Cuma aja ulun semalam napa? Ulun menjelaskan amalan yang paling afdol di Idul Adha itu berkorban, bukan ba'akikah. Berkorban bukan ba'akikah. Amun pian berduit aja, bila hari raya korban niatnya korban. Kaina ba'akikah bulan Maulid. Biasa mencari handilan pulang bahwa orang betujuh. Amun berduit. Amun duitnya pas-pasan dan umpat itu pun lapah membayari, ya kada apa-apa ay mun hendak ba'akikah. Cuma para saulun tuh udah rugi bang. Karena mun berbicara afdol di Idul Adha, afdol berkurban. Karena kurban tuh hanya 4 hari. 10 Dzulhijjah pas hari raya, 11, 12, 13 dalam setahun 4 hari aja berkurban tuh. Amun ba'akikah apabila hendak kawataros. Paham kah? Silahkan, boleh, ada Bapak.